premye keksoz ki ti enportan, sete pour regard bann dosye ki Sesel i annan avek UAE. E la mon bezwen dir, i annan en kantite dosye e i malere anmenmtan pour dir ki Sesel pa'n vreman bouze pour li servi sa bann keksoz. Par egzanp, ziska prezan nou ankor pe koz en sant reabilitasyon pour nou bann dimoun ki lo drog. Sa i la sa, pe espere pour nou vin pran. Me ziska prezan nou pa ankor pran. Enn ler ti pou fer Port Launay, apre pou fer anler Montagne Posée. E UAE in fer kler ki pou dir en sant parey i bezwen obor en lopital. Alors, sa ki mwan mon pe regarde personnelman, e byensir an konsiltasyon avek Minister Lasante, se pour nou regarde si ansyen sant Mont Royal pa kapab reganny servi konman en sant reabilitasyon. E ziska mon pou sorti dan karantenn, mon pou al vizit Mont Royal e lerla nou pou pran en desizyon e sa sant pou konmanse. Marie-France, nou annan nou bann korperasyon, par egzanp, pontoon pour militer, ki pare depi de trwa lannen pase, in pare, i ankor pe asize Abu Dhabi. E Abu Dhabi in promet pour resirfas serten semen, i annan 4 an, e ziska prezan, ankor enn fwa, sa bann zafer i zis la. Donk, mwan mon'n ale, e i annan osi en lot keksoz ki mon ava dir avek ou, UAE in fer kado Sesel posibilite pour donn li kat lisyen ki ava ganny train pour rod drog, pour rod eksplozif, pour rod tou sa bann zafer, e pour donn training nou Seselwa. Ankor enn fwa, nou pa'n pran. Pa'n pran. Mon pa konnen pour ki rezon. So, letan mon'n ale, e la nou pe regard tou sa bann dosye. E parmi bann dosye ki mon'n osi ganny sans pour regarde, se dosye lopital La Digue. E la mon anvi dir ki UAE i reste angaze pour donn nou lopital La Digue. E mon'n ganny sans osi tou pour mwan prezant avek zot premye konsep, OK, konsep, e zot in dakor. E anplis ki sa, parey mon'n deza anonse, nou'n nobou atraver Crown Prince, nou'n nobou ganny en donasyon 50 000 vaksen. E la i enportan pour dir. Ofet, mon ti pou pran vaksen yer mwan, avan mon desann ansanm avek Minis Radegonde, nou'n dekouver ki pou dir i annan hepatitis A avek hepatitis B, ki mwan zanmen mon'n deza pran en vaksen. Aprezan, sa lopital laba in dir avek mwan ki sa i enportan en kantite, spesyalman dan pozisyon kot mon ete, alor mon'n bezwen pran sa de vaksen. E sa i fer ki mon pa'n kapab pran vaksen COVID. Donk, sa vaksen ki UAE in donn nou, se en vaksen ki zot, zot pe deza donn zot popilasyon. E bann lafanmir rwayal, zot osi zot in pran sa vaksen e zot pe regard son lefikasite ki bon. I annan Seselwa ki travay UAE, ki zot osi tou zot in pran sa vaksen, mon'n war zot. E sa, zot pare pour donn nou li nenport ler. E mon'n fini kominik sa avek Minister Lasante. E Minister Lasante, aktyelman, i kontan sa vaksen. I pa ni sa vaksen Pfizer, ni sa vaksen Moderna, me i en vaksen ki pe ganny devlope par Lasin. E son metod ki ganny servi pour sa vaksen, i metod tradisyonnel. E alor, Minister Lasante i kontan sa vaksen, parski i sa metod egzakteman parey letan nou pran bann lezot vaksen, kot se en viris ki'n mor, ki zot in travay avek, e ki, alors, i kree bann antibodies, alors i fer ou pli for, egzakteman parey bann lezot, larouzol, ensidswit. So, i annan sa bann diferan dosye ki enportan pour nou regarde, pour nou met zot azour. I osi annan scholarship ki gouvernman UAE in donn nou, i annan 20 scholarship, Marie-France, ki gouvernman UAE in donn nou, e ziska prezan, par egzanp, sa lannen, lannen pase, letan nou koz lo lo, konnen, difikilte pour anvoy nou bann zanfan al etidye deor. Be i annan, akoz nou, nou napa larzan, i annan 20 scholarship ki zot la, zot pe esper nou pour nou anvoy etidyan. So, sa osi tou, e Minis Valentin pe deza regard ladan. So, i annan en levantay proze ki UAE in donn nou, e la i annan ankor bann lezot ki nou pe, dan 2 semenn, letan chargé d'affaires i ava retournen, ansanm avek Minis Zafer Etranzer, zot ava regard tou sa bann dosye. Me, byensir, mon'n profite pour mwan osi regard bann eleman komersyal. E la mon'n vizit por Abu Dhabi, parey ou konnen nou pe refer nou por. E pour mwan regarde ki mannyer en por modern i fonksyonnen. E la pa oubliye ki pour dir tou bann bato kargo, zot pe konmans arete met crane ladan bann ki nef. Nou pou bezwen annan nou prop crane ater pour retir containers. E kestyon ki mwan seryezman mon pe poze, e la mon pou konsilte avek Minis Transpor pour regard por, pour regarde si sa por ki nou pe mazin fer i pou vreman sifizan, oubyen si Sesel pa pou bezwen kree en nouvo por altogether, letan nou pe regard lavenir, pour nou annan en container yard, pour nou menm fer transshipment. So, mon'n regard por Abu Dhabi e mon bezwen dir avek ou ki mon'n enpresyonnen lafason i pran 15 minit pour zot clear en container. Ant en container sorti dan bato pour li kit por, i pran 15 minit. Alor, si nou pour nou isi, parey ou konnen, demurrage, sa bann zafer. So, sa i en por. E menm en scanner, e sa i en keksoz ki mon krwar imedyatman nou kapab al ladan, en scanner pour container. E mon'n war ki mannyer i fonksyonnen, e sa i en keksoz ki pou enportan pour nou gannyen dan por. En scanner pour ki nou ava war si i annan drog ki pe rantre, si sa ki dimoun in dir i annan dan zot container i egzakteman sa, ensidswit. Apre sa, mon'n vizit nouvo airport Abu Dhabi, ki pou vin trwazyenm pli gran terminal dan lemonn, apre Beijing, apre Dubai, Beijing, li pou vin trwazyenm. E parey ou konnen, toultan i annan sa koze ant korperasyon airport Abu Dhabi avek airport Sesel. E avan mon ti ale, mon ti ganny sans koz avek Msye Gary Albert, ki ansarz SCAA, lo, i ti ava kontan en korperasyon pei ek pei, e pour nou kapab mentenir serten nou bann atou. E apre, lo lenerzi soutenab, nou'n regard Masdar City. Masdar City i en landrwa kot zot pe fer tou sa bann leksperyans. E, ofet, zot deza annan en proze avek nou isi. I annan windmills ki se de zot menm zot ki ti pe travay lo la. E la, aprezan, i annan en proze 5 megawatt ki sipoze byento ganny komisyonnen. Letan mon'n laba, nou regarde ki bann posibilite, parski Sesel, nou annan divan, nou annan soley. E alor, ki mannyer nou, e sa se bann proze ki nou ava regarde dan en tre pros lavenir, ki mannyer nou kapab fer sa. E byensir, in toultan nou plan pour nou fer La Digue vin en green island. E mon kapab dir avek ou ki sa i en keksoz ki ase fasil. E so, i en pe dan sa lespri korperasyon ki mon'n negosye avek gouvernman UAE, me an menm tan mon'n profite pour mwan, par egzanp, annan en pti rankont avek bann Seselwa ki pe travay laba. E sa ti en tre bon rankont, kot zot pe anvi retourn Sesel, e alor pour regarde ki bann posibilite, zot anvi aste en bout later pour zot etabli zot, ensidswit. So, sa, e apre mon'n osi koz avek enn de Seselwa lo telefonn, mon'n koz avek en manman ki annan son pti fi ki pe fer tretman laba, mon'n donn li lankourazman e mon'n ganny sans fer en bon dyalog avek li. E apre, letan nou'n ariv lo airport Dubai, mon'n zwenn en Seselwa ki pe travay dan duty free, ki ti anvi rankontre mwan, e manman, manman, in eksite, in zwenn son prezidan, in kriy tou son staff, ki pour dir la son prezidan, e konmsi ou a krwar ti annan en espes parti lo airport, lafason ki in eksite e tou. Donk, Donk, sa, an gro, sa vizit, me an menm tan osi, mon konnen ki pou dir, enn bann pwen ki bokou Seselwa in koz lo la e ki'n lo Facebook, se rankont ki mon'n annan avek ansyen Prezidan James Michel. Marie-France, Seselwa fodre i konpran. Konnen letan ou pe vizit en pei, se sa pei ki resevwar ou. E pour zot laba Abu Dhabi, sa Formula One i en sikse ki zot in fer. Parski i sel lakours Formula One ki'n ganny, konmsi fer, ki ganny fer dan en landrwa spesifye pour Formula One. Bann lezot Formula One, letan i fer Singapour, i pas dan bann semen, ensidswit, apre sa trafik i kontinyen roule. Alor pour zot sa i en lafyerte. E se dan sa moman kot bann sef deta i ganny envite pour zot osi vin vizit Abu Dhabi. Me sa lannen, akoz COVID, ti napa bann lezot sef deta ki, ofet, mwan mon ti sel sef deta ki ti prezan pour Formula One, kot Sheikh Mohammed ti'n envit mwan. Alor, mon ale. E letan mon'n laba, e tou dimoun, sa i pa en sekre pour okenn Seselwa, ki pou dir ansyen Prezidan James Michel pe reste Abu Dhabi, e ki son relasyon avek lafanmir rwayal i enn ki pre, e i ti'n osi envit ansyen Prezidan James Michel, e akoz i'n envit li, sa i zot zafer, me selman mon mazinen, i ti'n envit li akoz ti pou annan sef deta aktyel ki pe vizite. E alor, mwan, si mon'n ganny deklare senkyenm Prezidan Sesel, mon bezwen aware ki pou dir bezwen annan enn, de, trwa, kat avan mwan. E Prezidan Michel ti trwazyenm Prezidan Sesel, e mwan konman Prezidan aktyel, mon bezwen montre sa kourtwazi anver tou dimoun, e nou de Prezidan Michel, nou'n rankontre, e in felisit mwan pour laviktwar elektoral, e in kontan lafason ki tranzisyon in pase, e in dir avek mwan ki li, dan son fason, i annan son James Michel Foundation ki deal avek Blue Economy, e in dir avek mwan, gard an tet ki pou dir li son langazman i touzour anver Sesel, konman en Seselwa an premye, e ki nenport fason ki kapab ede, i pou ede. Alor, Marie-France, mwan mon pe rod linite lepep Seselwa. Mwan mon pa'n ganny apwente pour mwan vin ziz lepep Seselwa. Mon pa'n ganny apwente pour mwan vin lapolis oubyen, ou konnen ki mon pe dir ou. I annan bann diferan lenstitisyon. E si Seselwa i krwar ki pou dir i annan serten keksoz, par egzanp, Prezidan Michel in pas devan Truth Commission, e si zot krwar ki pou dir Truth Commission i devret kriy li ankor, be sa Truth Commission i ava fer vizavi li. Konmsi mon anvi fer Seselwa konpran ki pou dir mwan, mon'n ganny elekte pour vin Prezidan tou Seselwa. E ki James Michel i en Seselwa, e alor, kot mwan mon war en Seselwa, mon pou koz ek sa Seselwa, e mon pou annan en dyalog, parski se Sesel antye ki mon konsern. Msye Ramkalawan, zisteman, la ou dir ou'n koz avek Msye Michel, serten dimoun pe demande sa size 50 milyon dolar, si ou'n ganny sans petet koz ek li lo la. Larepons se wi. Mon'n koz avek li lo 50 milyon dolar. E Prezidan Michel in dir avek mwan klerman ki pou dir, zour zot deside pour zot kriy li, pour demann li kestyon lo sa 50 milyon, i pou reponn, i pou pare pour li korpere avek lenvestigasyon, akoz sete li ki ti Minis Finans sa letan. Alor, larepons se wi, e parey ou osi konnen, mon enterese pour mon war ki Lazans pour Antikoripsyon i kontinyen fer sa travay, fer sa lenvestigasyon, e dan zot moman, zot ava devwal tou. Me wi, i pare pour li donn son korperasyon dan sa lenvestigasyon. La osi, lefet ki nou fek koz lo sa size Formula One, i annan serten kritik ki dir i war ou petet ou pa ti'n devret koensid sa vizit petet avek sa Formula One, petet ou'n anvi al get sa konpetisyon, e ti war ou konmsi en pti pe tro kozi dan sa lasal ankor avek ansyen Prezidan Michel? Marie-France, si mon asiz dan nenport lakour dimoun, e en dimoun i tir portre, si par egzanp mon vin vizit ou kot ou, mon asiz dan ou salon, tou dimoun pou dir mon tro kozi avek Marie-France. Letan mon asiz dan lakaz sa dimoun ki pli pov, ki napa ni menm en sofa, mon asiz lo son bor miray, dimoun osi tou pou dir mon tro kozi. Ou konnen mwan, mon en people person. Mon koz avek tou dimoun, mon senpatiz avek tou dimoun, mon rantre dan lavi tou dimoun. E mon pa konnen si Seselwa ti ekspekte mwan pe, konmsi zot ti ava kontan si mon ti pe dispit. Sel keksoz ki mon'n fer, mon'n asiz dan en sez. E mon ava dir ou laverite, Marie-France, Formula One pa enteres mwan. Mon pa'n zanmen en fan Formula One. Parski mwan zis war en loto fer letour, fer letour, fer letour, i pa mon lentere, i pa enteres mwan. Me mon'n ganny envite, e alor mwan, me parey, si demen nou envit en sef deta, en konparezon, nou anmenn li La Digue pour li regard Mardilo pe danse. Be i posib ki sa sef deta i pa enterese dan danse. Be selman nou ki fer son progranm, e alor nou met li ladan. Formula One, mon napa okenn lentere dan Formula One. Mon'n ganny envite, mon'n ale, e sete laba ki mon ti fer mon premye rankont avek Sheikh Mohammed, ki Crown Prince UAE. Eski ou pe mazin kek demars pour bann, you know, bann zenn ki anvi, toultan anvi annan drwa pour fer racing and so on, ki parfwa zot tant pour fer la lo highway, eski petet dan lavenir i annan keksoz pour mazinen? I enteresan ki ou demann mwan sa kestyon, akoz sa se en keksoz ki mon'n koze lo la avek Minis Radegonde. E ki nou pe dir? Nou pe dir, olye ki Sesel i al rod en bout later pour li fer en racing track, later ki nou napa, e ki bann zenn in fini adopte en bout highway konman en landrwa ideal pour zot fer racing, akoz ki nou pa rantre dan en diskisyon pour nou regarde ki mannyer zot pa fer li aswar kot i vin danzere, me kot nou regarde ki mannyer, petet dan en Dimans apremidi oubyen dan bann zour ki zot osi tou zot bezwen form en asosyasyon pour diskit avek gouvernman, ki fodra met en pti grandstand lo en bout sa highway, pour ki i ava annan tou bann eleman sekirite, i ava annan lanbilans ki ava prezan, i ava annan bann standar pour bann loto, e dimoun, e nou bann zenn i ava kapab fer konpetisyon dan en latmosfer agreab. Se sa ki nou pe regarde, parski dan en serten sans nou deza annan en track, e la aprezan, e la mon ti ava profite pour mon dir avek bann zenn ki involve dan sa spor, form en lasosyasyon. Apre sa, rankontre avek Minis pour Spor e kabinet i ava regard lo la pour nou kapab met keksoz dan en konteks e non pa parey i ete la kot i annan bokou risk e kot i osi annan bann sitiasyon lanmor e en lenkonvenyans pour nou pep. So, sezi en keksoz. Mon fason panse, se rezoud en problenm, rod en solisyon pour nou kapab avans devan. E Prezidan, lot kritik ki annan se, dan en short peryod letan deza ou'n fer de vizit aletranze, e par egzanp Abu Dhabi, i annan konsern ki parfwa letan ou ti dan Lasanble, ti en pei, en rezyon ki parfwa ou ti tant pour kritik sa relasyon ki Sesel i annan avek zot, e la nou vwar ou konmsi ou pe kontinyen avek sa, ou komanter lo sa? Non, mon debout kler ki pour dir kritik ki mon ti fer ti zistifye. Regard sa ki nou'n arive, kritik ti vin prensipalman lo size lanmizer. E mwan, mon parmi bann dimoun ki'n debout avek zabitan La Misère an protestasyon kont sa ki ti pe arive. Ti napa kontrol neseser, e mwan konman en politisyen, konman lider lopozisyon, i ti mon rol pour mwan dir keksoz pe al mal. E sa ki mon'n fer ozordi ganny zistifye akoz, premyerman, ti napa kontrol in ganny prouve, dezyenmman, ti annan polisyon ki'n ganny prouve, e ozordi se gouvernman Sesel ki bezwen pey konpansasyon bann dimoun. E ki, si nou ti'n fer, si zot ti'n ekout mwan sa letan, nou pa ti pou bezwen pe al rod sepa konbyen milyon roupi pour nou fer sa konpansasyon. E alor, mon kritik ti zistifye. Me pour montre ou ki pour dir mon kritik i zistifye, annou vir sa kestyon lot fason. Be zot laba UAE, zot konnen ki pour dir mon ti kritik zot. Be akoz ki ozordi zot resevwar mwan konman en sef deta dan zot pei? Se parski zot konnen ki pour dir letan mon ti pe kritike, mon ti pe fer li dan mon kapasite konman lider lopozisyon, mon pa ti pe fer li avek en lespri malis, me mon ti pe fer li pour mwan akonplir mon rol konman en politisyen ki kontan son pei, ki konsernen avek son pei, ensidswit. Me mon ava dir ou, i pa akoz ki mon'n al vizit UAE ki pour dir sa i vedir ki nenport keksoz ki zot anvi fer, zot pou ganny drwa fer. Non, nou annan lalwa dan sa pei. Nou annan regilasyon dan sa pei. E alor, tou sa bann keksoz i ava ganny swiv, e kot nou santi zot pe demann tro bokou, oubyen kot nou santi ki i pa al an ord, egzakteman parey nou ti pou fer avek nenport devloper, nenport pei, nou pou fer li avek Lenn. Be pa nou, Lenn pa ti anvi fer en proze Assomption. Be Lenn en gro pei, li pli gran demokrasi dan lemonn. Ki nou'n dir, e mwan ki'n diriz sa lalit dan Lasanble, mon'n dir, non, nou pa pou fer li. Sa proze baz militer Assomption pa pou arive. E ozordi, Marie-France, mon kapab regard Lasin, dir ek Lasin, zanmen i pou met en baz militer Sesel. Mon kapab dir ek Larisi, zanmen i pou met en baz militer Sesel. Mon kapab dir avek Lenn, zanmen i pou met en baz militer Sesel. Mon kapab dir avek Ameriken, zanmen i pou met en baz militer Sesel. I pa akoz nou ptipti ki bann ki gro pou bully nou oubyen pou vin fer sa ki zot anvi. Alor, relasyon avek nenport pei, mwan, mon ankouraz sa. Mon kontan lafason ki ou pe demann mwan sa bann kestyon. Me selman an menm tan mon war ki pour dir bann kestyon i baze lo sa ki negativ. Mon anvi dir avek dimoun, fodre nou vin pozitiv zot. Pour nou devlop sa pei, nou pa pou kapab devlop li zis lo negativite. Annou devlop en pei lo pozitivite. Akoz dimoun pa dir, be gran mersi, mersi bokou pour lapenn nou'n ganny 50,000 doz vaksen COVID ki ava ede pour relev nou lekonomi? Akoz dimoun pa dir mersi bokou ki UAE in donn nou lotel Avani, kot avan nou ti pe pey 4.4 milyon roupi par mwan, la ozordi nou pa pe pey nanryen? Akoz ki zot pa dir mersi bokou ki nou pe al ganny nou en lopital modern La Digue? Annou balans pozitivite vizavi negativite. Pour rann morso later, annou rekonnet en keksoz. Marie-France, laplipar later ki UAE, bann dimoun laba in aste, zot in aste avek prive. Se pa gouvernman ki'n vann zot tou sa bann later. Se prive ki'n vann zot. E gouvernman ki ti la oparavan in donn sanksyon. E en gouvernman in donn sanksyon, e sa in arive. Nou konman en nouvo gouvernman, nou pa kapab nek zis vini dir rann sa, rann sa, rann sa. Parski anba bann lalwa enternasyonal, zot later i ganny proteze, zot drwa i ganny proteze parski zot in swiv tou bann prosedir. E la mon kapab dir avek ou, bokou i koz lo propriyete Grand Police. E la les mon fer li kler. Propriyete Grand Police, sete en propriyete ki ti pour lafanmir Deltel. Lafanmir Deltel, zot propriyete in ganny pran par Msye René letan i ti Prezidan. Nou'n tann zot devan Truth Commission. Apre sa, letan gouvernman in acquire sa later, in fer diferan keksoz, in vann serten morso avek prive, lot, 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 e finalman, ti annan en dernyen bout ki in met lo en auction. E UAE Nationals in aste sa morso. Zot in swiv tou prosedir. Ozordi, Truth Commission ki pou determinen si sa later i retourn pour lafanmir Deltel. E lafanmir Deltel, mon dyalog avek zot, zot konnen sa. Me i annan en size, i annan en pwen enportan. Si par egzanp Truth Commission i deside pour retourn lafanmir Deltel sa propriyete, ki pou arive avek sa sonm ki zot in peye pour zot aste sa later? Zot pou al fer arbitraz. E gouvernman Sesel pou bezwen rann zot sa larzan. Mon pa ankor konnen egzakteman konbyen zot ti peye, me gouvernman Sesel pou bezwen pey zot. E an menm tan osi, i annan bann lezot, nou en manm WTO, nou en manm bann, nou'n siny bann konvansyon enternasyonal. So, fodre pa ki nou regard li an izolasyon. E petet, la mon ti ava kontan si SBC, dan enn son bann progranm, silvouple, ganny bann avoka adres sa size pour ki dimoun i ava kapab konpran li pli byen e zot ava kapab osi regard bann enplikasyon legal. I pa zis en kestyon akoz ki ozordi, mwan ki State House, ki egziste, mon vini, mon dir pran lakaz Marie-France, donn Pierre Paul, pran later La Misère, kraz sa, fer sa. Non. Mon fonksyonn anba lalwa. E gouvernman i kapab pran en desizyon, e apre sa, lakour i kapab ranvers sa desizyon ki gouvernman i fer. Mon pe pran sa, mon en pe long lo la, senpleman pour mon dir avek ou Marie-France, i pa zis akoz nou pa kontan en keksoz ki alor nou kapab fer li, oubyen akoz nou annan pouvwar ki nou kapab fer li. Se pour sa rezon ki dan nou demokrasi i annan balans. Legzekitiv, Lasanble avek Lakour. E fodre ki Seselwa i konpran sa byen dan nou ledikasyon nasyonal, dan nou ledikasyon konstitisyonnel, e byensir pour nou mazinen toultan ki nou ganny dirize par the rule of law, se lalwa ki dirize. Si nou retourn en pti kou lo size vaksen, Msye Prezidan, sa 50 000 ki ou dir Abu Dhabi in pare pour donn nou, dan ou diskour, ou ti anons 100 000 ki nou ti pe ganny sponsor, i menm zafer oubyen, eksplik sa. Nou annan trwa donasyon. Trwa. Non, non. E dimoun i kontan, dimoun i kontan, i annan en sanzman gouvernman dan Sesel. E se pour sa rezon zot pe vin devan. E la byento nou pou ganny lanbilans ankor, nou pou ganny diferan led ki nou ava anonse. I annan en premye envestiser ki pour le moman i prefere reste anonim, in promet nou 100 000 vaksen Moderna, sa ki zot pe devlope laba Lanmerik. Dezyenmman, i annan en dezyenm envestiser ki pare pour donn nou 200 000 vaksen. I annan en trwazyenm pei, Abu Dhabi, ki pare pour donn nou 50 000 vaksen imedyatman. Si nou dir wi, si nou dir wi, an Zanvye, nou konmans donn vaksen nou pep. Me apre sa, Marie-France, i enteresan, i annan en group Seselwa ki byento zot ava fer zot konnen, ki zot in pare pour zot donn 3 milyon roupi dan sa demars an relasyon avek vaksen. So, nou annan en kantite posibilite e dimoun i vreman anvi ki Sesel i reouver. E la mon anvi dir ki, OK, Minister Lasante pe regarde, e mwan mon swete ki Minister Lasante i tonm lo en desizyon vit pour ki Zanvye nou kapab konmans donn vaksen, e sa i ava fer ki nou ava ahead of tou nou bann konpetiter. Nou ava pli devan ki Moris. Deza la nou pli devan ki Moris an term COVID-19. Me nou ava kapab ahead osi pour nou resevwar bann dimoun, konnen ki pou dir nou popilasyon i annan sekirite. En lot size, Msye Prezidan, se size Etihad Air Seychelles, bann negosyasyon. Eski sa in ganny diskite osi? Nou pa'n abord sa size. Akoz nou pa'n abord sa size, se parski mon konnen ki pou dir la pour le moman i annan bann negosyasyon ki pe go on. E Air Seychelles, selman mon bezwen dir, Air Seychelles i dan en gro problenm. E la ozordi, ki dat nou ete ozordi, le 17, mon krwar. Le 17, bann envestiser ki ti aste bond, zot pe fer bann demars parski nou pa'n pey zot e alors nou'n default. I dan en gro problenm, me selman sa ki mon kapab dir ou, se ki deza la, Air Seychelles avek Etihad, board Air Seychelles, zot an diskisyon. Nou'n deza ganny en serten discount deza lo sa ki nou dwa, me Sesel, Air Seychelles i dwa plis ki 50 milyon dolar. Plis ki 50 milyon dolar. Gouvernman Sesel napa sa larzan pour li bail out Air Seychelles. E alor, i enportan, pa mwan ki anvi fer anything avek Air Seychelles, me selman nou pou bezwen absoliman pran size Air Seychelles o serye pour nou regarde ki mannyer lavenir i ete. E mon konnen ki pou dir Minis Transpor, la ziska mon'n arive, Minis Transpor in koz avek mwan, pour nou konmans regarde ki mannyer nou separ, par egzanp, si nou pou separ domestik avek ground handling, avek avyon, ki mannyer nou pou fer li. I annan en kantite refleksyon ki pe ganny fer la, e mon demann tou bann travayer osi tou pour fer sa refleksyon. Dan bann diskisyon ki ou'n fer, eski apard bann diferan benefis ki nou'n tande Sesel i kapab gannyen, eski i annan okenn led finansyel direk ki pou antre dan bidze? Letan mon pe regarde ki mannyer UAE, son gouvernman i fonksyonnen, li kapab zis demen fer en donasyon. I kapab zis donn en grant. Sa bann keksoz parfwa i vin atraver lanmitye, e la mon bezwen dir, e nou tou Seselwa i konnen ki pou dir zot annan en gran lafeksyon pour Sesel, e pandan sa letan COVID, sete lafanmir rwayal ki'n ede pour nou ganny larzan dan nou lekonomi. Si lafanmir rwayal pa ti'n vin vizit Sesel dan sa peryod COVID pandan en peryod 5 mwan, nou lekonomi ozordi ti pou dan mal e probableman dolar petet ti pou'n ariv 30 roupi. Zot in donn nou sa sipor e zot in santi ki pou dir Sesel i en landrwa an sekirite. Donk, i posib ki zot zis fer en donasyon. Mon priye ki zot fer sa. E tousala i ava dan bann koze ki nou kontinyen annan dan lavenir. E akoz i enportan, nou bezwen budget support. E la nou pe sey tou fason pour nou ekonomiz en pe partou. E se sa ki nou pe regard FA4JR ankor, nou pe regard progranm SETS, nou pe regard GOP pour nou fer sir ki Seselwa i rantre dan lanplwa e maksimonm larzan i reste dan pei. So, ou avek mwan ek lepep Seselwa, annou kontinyen priye pour ki nou gannyen bann led parey, pa zis avek UAE, me osi avek bann lezot pei zanmi pour siport nou bidze. A sa staz, napa ki'n konkretize oubyen ki'n ganny promet la? Non, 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 non. E mwan, parey ou konnen, le moman ki en keksoz i konkretize, mon pou anons avek lepep Seselwa. E si an konparezon, zot deside donn nou 50 milyon dolar, sa 50 milyon dolar pou reste Sesel, i pa pou pran lavol parey sa 50 milyon avan. Msye Prezidan, depi bomaten nou'n war bann travayer PUC in mont lo semen, pa pou travay, zot pe konplent zisteman zot bonous ki zot pa dakor ki mannyer peyman ti pou ganny fer. Petet ki ou komanter ou annan lo sa la? Well, Marie-France, le moman ki mon'n ariv Sesel, mon'n apoz 7h13 bomaten, e ziska mon'n ariv dan lounge, mon'n ganny dir ki pou dir travayer PUC pe fer en strike. Deswit, deswit, mon'n telefonn Vis Prezidan, e mon'n dir avek Vis Prezidan, desann, al rankontre bann travayer, koz avek management, ansanm ek travayer, annan en konsiltasyon e rezoud sa problenm. Efektivman, in desann, e bann travayer in byen resevwar li, e apre sa zot in ganny en kozri, e i ti annan en sonm 7 milyon roupi ki PUC ti'n mete pour konpansasyon, ki nou'n fer, e ki nou'n tonm dakor, e sa se anba direksyon VP, nou'n deside pour diviz sa 7 milyon roupi par lakantite travayer ki PUC i annan, e sak travayer pou ganny li 5800 roupi konman zot bonous, e mon bezwen dir tou travayer i happy, e dan lespas 30 minit, senpleman par nou aksyon proaktiv, e se sa ki mon demann gouvernman pour travay dan en fason proaktiv, nou'n nobou rezoud sa problenm e tou travayer PUC pe travay. Se sa lafason ki nou rezoud problenm. Me selman sa, lezot lakonpannyen, par egzanp STC e lezot lakonpannyen pe regarde ki'n arive la. E latmosfer dan ler la, i annan bokou travayer ki pe dir nou osi nou ava fer parey, nou a ganny en pti bonous kekfwa la lafen lannen. PUC, travayer in fer de keksoz. Premyerman, zot in dir zot konpran eleman 13yenm mwan. Ki pou dir zot pa pou ganny en 13yenm mwan. Sa zot in aksepte sa. Me dezyenmman, lefe ki PUC, dan son fason fonksyonnen, e sa se bann paraetatik ki zot management, zot soz, zot komersyal, zot in deza met en sonm 7 milyon lo kote. Si i annan bann lezot lorganizasyon paraetatik, zisteman parey STC, konman en legzanp, si sa bann lorganizasyon, apard 13yenm mwan, ki parey nou konnen pou dir pou napa, zot in tonm dakor lo en sonm dan zot bidze pou pey bonous. Mwan, mon pou ankouraz zot, parski mazin byen, pou dir letan mon ti fer mon diskour, mon ti dir tou lakonpannyen ki santi zot kapab pey en bonous, peye. E mwan, mon siport sa. E la, Marie-France, mon ava dir ou en keksoz. Mwan, mwan menm, mwan personnelman, mon pou fer serten zes dan mon pos anver bann dimoun ki travay pli pre avek mwan, konman en siny rekonesans. Donk, si STC i kapab peye, si SBC i kapab peye, si L'Union Estate i kapab peye, si SEPEC i kapab peye, si IDC i kapab peye, la mon pe nonm prensipalman bann paraetatik ki annan en responsabilite gouvernman, mwan mon dir avek zot, silvouple, tonm dakor, donn tou travayer en pti 500 konman en bonous pour Nwel. Zisteman, i annan sa gratwite lafen lannen ki zot de vis prezidan zot pe dir zot pa pou pran. Petet sa ki sonm i arive, e annan pe dir, why not partaz sa petet avek serten kous popilasyon? Pour mwan dir ou laverite, mon pa ni konnen konbyen sa sonm pou arive. Mon ava find out, e apre sa, mon ava fer ou konnen, e parey mon dir ek ou, menm lo sa lapey ki mwan mon gannyen, mon pou regard bann travayer ki pre avek mwan e mon pou donn zot en pti keksoz. So, wi, be ofet, mon ava dir ou ki mannyer sa pou marse. Nou pa pou pran sa larzan, manm Lasanble pa pou pran sa larzan, zot osi tou, ek enn de bann lezot dimoun. Sa larzan ki nou pa pou pran, i retourn dan fon pei, i retourn dan kof Leta. E se sa ki pou ede pour ki nou bidze lasante i kapab ganny en pti larzan an plis. So, dan en serten sans, par lefe ki nou pa pran sa larzan, servis gouvernman, sakenn pou ganny en pti bout. Menm SBC tou pou ganny en pti bout ladan.